Cek, tes. Hah? Jenda tengah. Lana. Oh, boleh gini. 30 detik lagi. Udah mulai. Udah, ndo? Cek. Senina ras turang, ope lenga si benaken kebaktian live streaming i bas minggu si sendah, e maka si pebulat lebe ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, sebab i ja enggo ijaga kawalindu kami lalap i bas kami mentasi wari-wari kami, Tuhan. Enda sada kemegahen kel iakap kami, Tuhan, sebab Kam lalap si numpak-numpak kegeluhen kami katawari paksa pe. E maka wari si sendah, Tuhan, ate kami ngadaken kebaktian, Tuhan, bagi si semalna. E maka Bapa, pasu-pasundu pe kata si enggo ipesehndu, Tuhan, gelah banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Janah pasu-pasundu ka pe persikapen serayandu, Tuhan, e maka mulai bas peliturgi, Tuhan. Kam kalap si mbereken hikmat kepentaren man bana, Tuhan. Bage pe pendeta kami, Kam lalap si pempalar KesahNdu si Badia man serayan kami enda, Tuhan, gelahna arah kata kari si iturikenna, Bapa, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe si terlibat i bas ibadah enda pe, Bapa, i bas kata penaruh pe, Kam lalap si masu-masusa, song leader, kerinana pemusik, Tuhan, operator kerina, Kam lalap si njagaisa, Tuhan. Kam ka lalap si pedauh kerina kuasa-kuasa setan, Tuhan, i bas rumahNdu si badia enda nari, Bapa, gelah alu fokus kami ngaloken kataNdu si badia e. Gendek toto kami, Tuhan, sasapkenNdu dage salah dosa kami, gelah metunggung kami lalap ndatken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. E maka si perdiateken momonta, enggo ikirimken kami via WA, adi lit menkoreksin, enda banci ikoreksindu. Bujur. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal kegeluhenta selaku anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. I bas kekotenta, arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Mari sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat 1 ras si peduaken. Mari surak puji Tuhan, endesken ende-enden Ia. O surga doni ersurak kerina. Mari ende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Lar ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen, ersurak meriah pusungku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. Lar ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen, ersurak meriah pusungku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Ulu Kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kuangkat tanku, ertoto aku man bandu, desken taneh kelogon muas aku man bandu. Masmur 143 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 388, siendeken ayat si pemena seh ku si peteluken. Cikep tanku, o Tuhan, teneng ukurku adi ras Kam, la kumbiar jumpa percuban. Malem ate dirembak ras Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudahi tedeh ateku Kam. Masih kal aku nandangi Kam. Desken taneh si enggo keras, bage me muasna teningku. Man bandu Tuhan Dibatangku. Perpulungen kundul. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si pebelin-belin dingen njagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen si ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, Megati aku nirangken Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. Mari sibaba man baNa i bas kinilangasupenta makeken pedahNa, alu rende kita arah Kitab Ende-enden 390, siendeken ayat si pemena seh ku si peteluken. O Tuhanku Yesus, Asa bancina perpulungen tedis. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik denga la ergegeh bagi gaya, sabap Aku kap si nampati kam. Aku, Dibatandu Israel, Aku si ngkelini kam." Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta, erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka rende kita arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 500, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Mejuah atendu ngenca pengarapenku, labo lit si deban si pengasup. Kata Dibata si pemena si jadi bahan pengogenta i bas paksa enda, e me si tersurat i bas Padan si Mbaru nari, 1 Petrus bindu 2 ayat 1 seh 5, 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, iogeken kami secara tunggal. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual, ntah pe pekulah-kulah, ntah pe ercian ate, ntah pe pecekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi suhu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus." Terjeng jenda me pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sope denga sialoken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Muas pertendin kami nandangi Kam, o Tuhan, sebab Kam kap Dibata si erkuasa, Kam kap si mada kegeluhen kami. ItepaNdu kami alu tanNdu si dem alu kepentaren. Lit i bas kami Kesah Tuhan, seh maka tetap kami ertedeh ate man baNdu. Ngataken bujur kami man baNdu, o Bapa, i bas keleng ateNdu si la pernah peltep i bas geluh kami. Paksa enda pe kami enggo sikap kerina anak-anakNdu i rumah kami sekalak-sekalak, guna ndengkehken kataNdu, Tuhan, ngerana Kam arah kemahenNdu, petangkas sura-suraNdu man kami kerina, gelah kataNdu e tuhu-tuhu jadi pergegeh, jadi cikepen i bas geluh kami. KuasaiNdu kami alu KesahNdu si Badia. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Palas renungenta minggu enda ibuat i bas Kitab Masmur 42 ayat 1 seh 6. Masmur 42 ayat 1 seh 6. Bagenda katana, Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Berngi aku mandung si man panganku. Gedang-gedang wari runggun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Getem pusuhku, adi ku bangsa si enggo lepas. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji Ia, kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Si pertama lebe, ikataken kami, selamat ulang tahun man KAKR GBKP, 130 tahun rebih si peringeti 18 April 2020. Bage pe selamat ulang tahun, selamat sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Kita warga GBKP, 130 tahun seh Berita Si Meriah ku tengah-tengahta. Angka yang sangat luar biasa. Perdalanen gereja tidak mudah bagi ende-enden ulih latih si merdang. Melala iluh mambur. I bas pertoton man Tuhan. Tapi seh ngesa genduari, siakui, gerejanta semakin diberkati dan semakin menjadi berkat i bas tengah-tengah doni enda. Ia, e maka sekali nari kataken selamat ulang tahun man banta kerina. Temanta i bas minggu enda perpulungen ni Tuhan, ketedehen ate man Tuhan. Ketedehen ate. Tedeh ateku kam, tedeh atendu aku, kita saling merindukan. Enggo sada bulan mi bage, sada bulan la kita jumpa i bas rumah pertoton enda, i bas perpulungen. Setiap orang memiliki rasa rindu, tedeh ate, bahkan pernah ngenanami tedeh ate si mesangat, seh maka tedeh ate e menyiksa, rasa rindu yang sangat menyiksa. Pernah kerina sialami kuakap. Khususna permate me bage. Iya, rasa rindu yang sangat menyiksa. Kerina enda pernah sinanami, kai makana banci kita tersiksa bagi kuan-kuan ntah pe bagi ende-enden kalak Karo, ende-enden Karo. Gula tualah e pe pagit nanamna. Adina enggo kencang menderita erdandanken tedeh ate, gula tualah si kin ntebu pe pagit nanamna. Engkai makana lit rasa rindu? Engkai makana lit tedeh ate? Rasa rindu adalah anugerah yang diberikan Tuhan kepada kita. Rasa rindu e me buah daripada kasih, buah daripada cinta, buah daripada menyukai, buah daripada kedekatan terhadap seseorang. E maka erbahanca kita ertedeh ate. Jika kita tidak saling mengasihi, tidak akan ada rasa rindu di antara kita. Jika tidak ada kedekatan kita, tidak akan ada rasa rindu di hati kita. Me bage. Kalak si la pernah sitandai ah, me labo pernah metedeh ateta nandangi ia. Perpulungen ni Tuhan, rasa rindu itu adalah buah daripada hubungan kita yang dekat. Renungenta sekali enda, Masmur 42 e me ungkapen ketedehen ate pemasmur nandangi Tuhan. Pemasmur sungguh-sungguh merasa rindu terhadap Tuhan. Kai si erbahanca maka metedeh ate pemasmur nandangi Dibata? Perpulungen ni Tuhan, pemasmur nggambarken ketedehen atena e bagi belkih mejehe nandangi lau si maler. I bas konteks Timur Tengah, megati terjadi kekeringan, belkih-belkih, kekurangen lau, lit ia i bas kekeringan tah pe gurun pasir. E maka tuhu-tuhu ia merindukan aliran air. Dahi ku jah la lit, nen ku jah la lit, ayaki ku jah la lit, sementara haus. Bage me ketedehen ate pemasmur nandangi Tuhan bagi belkih enda ndai. Belkih si ngarapken lit lau maler si man inemen, sebab lau e penting kal i bas kegeluhen kerina mahluk. Bage me gambaren ketedehen ate pemasmur nandangi Tuhan. Ketedehen atena enda erbahanca ia menderita. E, mari sinen, uga gambaren penderitaan pemasmur. Ngandung ia gedang-gedang wari. Iluhna, ipanna. Gambaren ketedehen ate yang membawa kepada penderitaan seh maka ngandung ia segedang-gedang wari, sedih. Ayat 5 ikataken getem pusuhna. Pemasmur patah hati. Begitu menderita oleh rasa rindu, rindu kepada Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, kai nge si terjadi i bas pemasmur, maka bage kal atena suina, menderita, menahan, menanggung rasa rindu. Tupung e, perpulungen ni Tuhan, pemasmur berada di luar kota Jerusalem. Ndauh ia i Jerusalem nari, ia lit i bas sada negeri Siria, janah la ia banci bengket ku bas Rumah Pertoton si Badia i Jerusalem. Bagi sieteh, Rumah Pertoton si ibangun Salomo berkedudukan di Jerusalem. Rumah Pertoton adalah lambang kehadiran Tuhan. Teologia Israel, Tuhan hanya hadir di Bait Allah ketika Tabut Perjanjian ada di tempat itu. E maka, erdandanken ndauh i Jerusalem nari, la ia banci bengket ku bas Rumah Pertoton, em si erbahanca getem pusuh pemasmur. Igejapna ia ndauh sirang i bas Tuhan nari. Tidak ada pertemuan dengan Tuhan. Lanai ialokenna pasu-pasu i bas Tuhan nari. Adina kin biasana bengket ia ku Rumah Pertoton, arah imam-imam, itamaken imam-imam ndai tanna ku babo takal umat, e maka itu adalah lambang tangan Tuhan yang memberkati. Kini tidak ada lagi. Me e kin artina pasu-pasu ah me bage, engkai maka na pandita angkat tangan. Sebenarnya berkat itu diletakkan di atas kepala. Tangan seorang imam, guru, meletakkan tangannya di atas kepala dan berkat mengalir ke sana. Adina i bas perpulungen dahndu jenda nari pasu-pasu. Ertina, jemaat menundukkan kepala, secara simbolik semuanya sudah menerima berkat. E maka lit ka nge kemamangen genduari pasu-pasu bage ka tanna deh. Padahal pasu-pasu itu di kepala dan akan mengalir ke seluruh tubuh. Iya. Jadi adina sinen Pustaka Si Badia, berkat diletakkan di kepala, bukan di tangan. E maka labo kita bagenda ngaloken pasu-pasu, tetapi memberikan kepala kita untuk diberkati. E me si lanai lit igejapken pemasmur, tidak ada lagi uluran tangan Tuhan memberikan berkat. Igejapna makana itadingken Tuhan ia. Perpulungen ni Tuhan, hebatnya lagi ketika pemasmur tinggal di luar Jerusalem, i Siria, deher deleng Hermon, dia hidup di tengah-tengah bangsa yang kafir. Tading ia i tengah bangsa perbegu si la nandai Dibata Jahwe. Janah kalak kafir, bangsa kafir, bangsa si deban si la nandai Dibata enda ndai nguru-nguru pemasmur nina, "I ja kin Dibatandu e?" Ini sebuah penderitaan. Ketika ada agama lain nguru-nguru kita, "I ja kin Tuhanndu e?" Apai dage kedahsyatenna nina, itu adalah melukai hati kita. Sebab Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang kita agungkan dalam hidup kita. E maka jelma si nterem, kalak perbegu ntah pe si la nandai Dibata tupung e, orang-orang kafir, nguru-nguru pemasmur nina, "I ja kin Tuhanndu e, i ja kin Dibatandu e?" Em si erbahanca reh bagesna rasa rindu, tedeh ate pemasmur nandangi Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, enda me pe si gejapken i bas paksa enda. I ja kondisinta genduari si erbahanca lanai kita pulung i bas rumah pertotonta. Si gejap nge metedeh kel ateta enggo pulung. Si tatap rumah pertoton enda, si harusna je kita rusur pulung, lanai kita je. Si gejapken rasa rindu, banci min kita bengket ku bas rumah pertoton enda. Seh maka lit ka nge perpulungen ngatakensa, "Kok aku rindu kali ya rumah Tuhan. Adina banci min, ntah reh aku ku gereja, adina aku sisada nge je me labo dalih. Arah sudut-sudut ah gia kari aku kundul. Gelah banci aku kebaktian i gereja," nina perpulungenta. Bicara 20 kalak kapndu ngatakensa, "Aku saja sisada je me enggo kami kita nterem," me bage. E maka lit ka si ngidahsa, "Arah dah GBKP ndai enggo lit bas kebaktian jelma nterem," nina. Iya. Enggo ka kita melanggar pemerintah. Pemerintahta harus dihormati sebab ia wakil Tuhan. Iya. Tapi ateku ncidahken, begitulah kita rindunya akan rumah Tuhan. Ntah sedekah enda pe mungkin saja nge pernah ninta lit dahin-dahin si deban wari Minggu e, kai ninta. Ya, wari Minggu, minggu si reh gia me lit nge. Pulung, minggu si reh gia me lit nge. Enda lit job, uang masuk e, labo lalap reh kesempatan e. E maka tading ka nge maun-maun rumah pertoton enda. Tapi genduari si gejapken, memang kita merindukan rumah Tuhan. Me bage kerina penggejapenndu? Bage, adina pemasmur ndai, bernostalgia ia. I tengah-tengah rasa rindu, dia bernostalgia, menghayalkan pengalaman yang pernah ada. Ini kan bagian daripada rindu, me bage. Kalak si rindu, dia akan menghayal, menostalgiakan pengalaman yang pernah ada. Nina pemasmur, "Kuinget mbarenda waktu kita ras-ras bengket ku rumah pertoton, erlumba-lumba kita mengketi rumah pertoton e, erdandanken tedehna ateta Tuhan, genduari lanai." Erlumba-lumba. Adina mbarenda kapndu jam-jam 9.30 kebaktian si peduaken, enggo me bas dalan nai dem jelma erlumba-lumba ku gereja, erlumba-lumba kundul arah lebe. Iya, erlumba-lumba ndatken posisi si nyaman i bas tengah-tengah gereja. Gelahna banci betul-betul fokus bertemu dengan Tuhan. Tapi enda erdandanken situasinta, la banci silakoken. E maka betul kita diserang rasa rindu. Rasa rindu satu dengan yang lain. Metedeh ateta temanta sada perpulungen. Singet ka, waktu kita pulung, sialo-alon kita. Me pernah kang kita sialo-alon me bage? Iya, pernah kang ateta segat temanta. Nguranai lalap nande sian wah, ninta ka sanga pulung e. Tapi sekarang kita rindu momen itu. E maka bas grup sektor, sektor Ester lah, grup sektor kami. Ban tedeh ate ndai lang berenda lo bagah kal rusurna erbahan postingen i grup WA. Lit deba erbahan sayembara, iahna ke tek kuning-kuningen, ise banci njawabsa nina ka, enggo kerina ngerana. Iya. Pagi enggo ka lit si mostingsa, enda nake lit ka jong belgang, kena kai nge pangan kena genduari nina. Mbarenda lo lit e. Bahkan lit nge si ngirimkensa, grup ini sudah ditutup karena tidak ada yang mengunjungi nina mbarenda. Tapi erdandanken lanai kita pulung, erkite-kiteken pandemi enda, grup dah pe meriah lalap. Kuakap kerina sektor bage. E ertina kita merindukan persekutuan. Engkai maka tedeh ateta nandangi Tuhan? Perpulungen ni Tuhan, sekalak ahli filsafat, ahli matematika, Blaise Pascal, mungkin enda si tandai kerina, ia ahli matematika, ia menciptakan mesin hitung, pencipta pertama mesin hitung. Adina ahli filsafat nina me bage, ahli matematika nina e, rasiona kuat kel e, logikanya sangat kuat. Ahli filsafat nina e, dia betul-betul kuat di dalam pikiran. Tetapi kai nina Blaise Pascal? Allah menciptakan ruangan kosong di dalam diri kita. Tupung Dibata njadiken kita, lit ruangan kosong i bas dirinta. Ruangan kosong e tidak bisa diisi dengan harta. Ruangan kosong tersebut tidak bisa diisi dengan pangkat, jabatan, pujian, popularitas, tidak bisa diisi dengan kenikmatan-kenikmatan dunia. Ruang kosong itu hanya bisa diisi oleh Tuhan. E maka kai pe sukuna, agamana, jelma, bahkan ateis sekali, ketika ateis mempertanyakan keberadaan Tuhan, dia tidak mengakui keberadaan Tuhan, sebenarnya dia sudah mengakui keberadaannya. Jadi, ketika kita mempertanyakan sesuatu, itu berarti sudah kita akui akan keberadaannya. Jadi, semua orang, di dalam diri semua orang memiliki ruang kosong, dan ruang kosong itu hanya bisa diisi oleh Allah. E maka adina la terisi enda ndai, hidup kita akan kesepian, hidup kita, kita merasa tidak bermakna, kita merasa hidup kita hampa, tanpa tujuan, karena ruangan itu masih kosong. Perpulungen ni Tuhan, em si erbahanca kita merindukan Tuhan. Ketika ada lagu pujian, si nomor piga ndai, enca invokasio ndai, nomor, coba bisa kita nyanyikan sedikit? Na, na, na. Iya, ungkapan rasa rindu akan Tuhan. Sekali nari sihayati, kita nyanyikan bersama. Dengan demikian kita betul-betul merasakan kita membutuhkan Tuhan. Nomor 3. Kam si nampati aku. O Dibata, tereku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudariken ateku Kam. Masihlah aku nandangi Kam, desken taneh si enggo keram, bage me ruasna teniku. Man bandu Tuhan Dibatangku. Tupung kita menyanyikan lagu ini dengan hati dan perasaan kita, betul-betul hati kita merasakan kita merindukan Tuhan. Sebab Kam si nampati aku, teruh Kam engguren nge aku. Beras Kam meriah ukurku, O Dibata, Kam sekawalku. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudahi tedeh ateku Kam. Masihlah aku nandangi Kam, desken taneh si enggo keram, bage me ruasna teniku. Man bandu Tuhan Dibatangku. Ia, ende-enden enda mewakili memang di dalam diri kita ada ruang untuk Tuhan. E maka adina la siisi enda sakit kita. Adina la siisi enda hidup kita terasa hampa. Walaupun ruang itu ruang yang kecil, tetapi sangat berpengaruh menggerakkan kita di dalam kehidupan. E me si ialami pemasmur, makana nina, "Tedeh ateku Kam, Tuhan. Adina sedekah enda aku ersembah i bas rumahNdu, genduari lanai banci kudahi rumahNdu." Perpulungen ni Tuhan. Aminna pe la kita banci pulung i bas rumah pertoton i bas paksa enda. Tapi mari siisi rasa rindu itu, kita penuhi rasa rindu di hati kita untuk bertemu dengan kemuliaan Tuhan. Kita isi hati kita. Ola nai sipebelin-belin, "Gimana aku mau ibadah? Paketku nggak ada." Enggo isiapken liturgi ras renungen. Iya, ila kami beluh pe iselah min pinsa i bas tengah-tengah rumah e, upayaken. Sebab i bas rumah, bapa e me imam. Iya, e maka lit ka imam si peduaken e nande. Ertina, penuhilah rasa rindu kita akan Tuhan lewat penyembahan-penyembahan kita. Penuhilah rasa rindu kita dengan teman-temanta sada kiniteken lewat doa-doa kita. Ketika kita berdoa dengan teman-teman kita, aku misalna kutotoken teman-teman serayan, "Tuhan, wari Senin kenca, Tuhan, enggo kami harusna sermon enda. Enggo kami ras pulung." Kita berdoa ketika itu, "Berkati semua teman-temanku serayan Tuhan." Hari Selasa, sermon Moria, kubayangken, jam bagenda enggo kami biasana sermon, jam 5 enggo kami sermon, enggo ka pulung kerina Moria ndai. Tapi sekarang tidak ada, Tuhan. Kita rindu dengan itu. Setiap wari Rabu kita enggo metedeh ate, enggo kami ndai min perpulungen jabu-jabu. Enggo kami min ndai tawa-tawa je. Enggo kami ndai mendoakan satu dengan yang lain. Itu adalah buah cinta yang kita miliki, buah kasih yang kita miliki. E maka terus kita ungkapkan rasa rindu kita akan Tuhan, akan teman kita i bas pertotonta. Si terakhir, perpulungen ni Tuhan, adina sidah pemasmur, dia tidak hanya tinggal di dalam ratapan, dia tidak hanya menangisi situasi, tetapi i bas ayat 6, pemasmur bangkit. Nina, "Engkai maka ndele ate tendingku? Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap?" Bas bahasa Indonesia, "Hai jiwaku, mengapa engkau tertekan?" Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, janah kupuji Ia tole. Jadi pemasmur tidak hanya tinggal diam di dalam ratapan, tinggal diam di dalam rasa sedih, tidak tinggal diam erdandanken merasa terhina, nina jelma si nterem, "I ja kin Dibatandu?" Tetapi pemasmur bangkit. Bagi kin nina kuan-kuan kalak Karo rusur, "Pereh-reh ukurta. Kita ngenca banci mpegeluh, mpekeke ukurta. Pereh-reh ukurta, kita nge ngenca ngasup mpekeke ukurta. Kalak si deban nampati nge ngenca, ngatakensa nge ngenca, tapi kita nge enda ngenca banci mpekeke ukurta." Em si kataken pemasmur, "Ngapain aku mesti bersedih? Ngapain mesti aku aru ate, erndele ate? Pengharapenku e me Dibata saja kap. Dibata, Engkau adalah Tuhan dan Allahku," nina. Jadi, pengakuan pemasmur enda memang ncidahken makana igejapna i bas kerina kiniseranna enda ndai, hanya Tuhan jawabannya. Hanya Tuhan yang bisa menghibur, hanya Tuhan yang bisa menguatkan, mengisi kekosongan hatinya. Enda pe jadi man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas situasi enda, ulanai kita rusur, "Kenapa, kenapa, kenapa? Kok mesti beginilah?" Lit ka mpostingsa, "Benci kali aku dengan corona itu, lama kali perginya," nina. Dendu genduari pemasmur mabai kita, bangkitlah. Merenung, kai kin ate Tuhan i bas situasi si enda? Sigejapken perpulungen ni Tuhan, awal-awal kita stay at home, batin kita begitu memberontak. Me bage, batin kita begitu memberontak. Tapi adina genduari kita sudah enjoy dengan situasi ini. Aku refleksiku secara pribadi, ternyata awal-awal rumah ndai, stay at home ndai, memberontak kerina, merawa-rawa. Enca dungna lanai. Lanai, dungna enggo nyaman. Ternyata, ateku i bas refleksiku, selama ini kami sudah begitu jauh. Selama ini kami memang bersama, tapi hati kami tidak lagi saling mengenal. E maka hanya tuntutan demi tuntutan yang ada. Tetapi sesudah kami bersama di rumah, kurang lebih hampir enda sada bulan, semakin mengerti dengan anggota keluarga kita, sehingga suasana ini juga semakin nyaman. Karena kita sudah semakin mengenal keluarga kita. Si sedekah enda lanai bo sitandai kal. Iya. Kerina nge doni enda ngenanami kai si nanami kita. Refleksi si debanna, kerina doni enda ngenanami kai si inanami kita enda. Adina sedekah enda manusia mengandalkan teknologi, manusia mengandalkan ilmu pengetahuan. Ada negara-negara yang menganggap dirinya superpower, yang semena-mena terhadap negara-negara ketiga. Tapi pandemi corona ncidahken labo lit super-superna manusia nari. Lanai bo lit jago-jagona, ja dage kalak jago ndai kerina. Yang bisa kita lakukan hanya mengikuti irama, diam, menjaga jarak, banyak berefleksi, maka saatnya Tuhan akan mengangkat wabah ini. Enda me saatna dunia merendahkan hati. Sekalipun manusia hebat, memiliki pengetahuan, menaklukkan banyak hal, tetapi tetap saja kita manusia yang terbatas. Virus yang kecil tidak bisa kita taklukkan. Arah si enda perpulungen ni Tuhan, Dibata ngenca inganta erpengarapen. E maka, minggunta ndai pe sekali enda, minggu si gelari Quasimodogeniti bagi anak-anak si mbaru tubuh. Minggu si lewat kita Paskah, kita enggo tubuh pedua kaliken. Pertama kita tubuh i bas bertin nandenta nari. Paskah mpetubuhken kita petubuhen si pedua kaliken. Manusia terdiri dari roh dan daging. Kita terdiri dari daging dan roh. E maka kita ilahirken pe dua kali. Lahir pertama daging e me i bas nandenta nari. Lahir peduaken, lahir roh e me i bas kebangkitan kekeken Yesus Kristus. Kita enda bayi yang baru lahir. Bayi si mbaru tubuh nina ndai i bas kitab Petrus, ia selalu merindukan susu yang murni. Bayi si mbaru tubuh ia merindukan susu kiniteken, susu rohani. E maka lanai atena ngena perbahanen-perbahanen si melket. Lanai atena ngena erbual, lanai atena ngena pekulah-kulah, lanai atena ngena cian ate, lanai atena ngena cekurak. Si ngena atena manusia ntahna pe bayi si mbaru tubuh ndai e me susu yang murni. Kai susu si murni e? E me Kata Dibata. Jadi marilah, ketika kita merindukan Tuhan, sidahiken KataNa, sidalanken KataNa. Bagenda me Kata Dibata si mpegegehi kita, mari sikataken tedeh ateku man Kam, Tuhan, ras sicidahken ketedehen ateta e alu nembah man baNa. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur ning kami man baNdu, Tuhan, KataNdu enggo ialoken kami, KataNdu si mabai kami ngidah, makana i bas diri kami lit nge enda ruang guna Tuhan, si erbahanca tetap ertedeh ate kami man baNdu. E maka pengasup kami ndahi Kam i bas kerina kecibal geluh kami, susah senang, sibuk i bas kegiaten-kegiaten kami pe kerina. Tuhan, pengasup kami, gelah kami ndahi Kam. Bapa, suanken KataNdu e ku bas pusuh kami sekalak-sekalak. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis, asa bancina rikutken situasinta sekalak-sekalak. Siakuken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i bas doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada Gereja si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita nomor 307. 307 Kitab Ende-endenta. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si ncayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si malem, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si ncayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ras kita ertoto, ertoto kerna persembahenta ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan, keleng atendu si mbages enggo icidahkenndu, i bas Kam mereken AnakNdu si Tonggal jadi kahul kami. E maka ersembah kami man baNdu segedang-gedang geluh kami. Ngataken bujur kami i bas kerina keleng atendu man kami, ipersembahken kami sada bagin pemere Tuhan si ititipkenndu i bas kami kerinana. Tuhan, alokenndulah persembahen anak-anakNdu kerinana. Dingen Kam si masu-masu kegeluhen anak-anakNdu enda. Tambah-tambahi, Tuhan, rejeki man bana. Mungkin saja i bas paksa enda, kami sangana i tengah-tengah krisis, pendahin kami la stabil, penghasilen kami pe mungkin la bagi semalna, bagi biasana. Tapi Tuhan, tetap igejap kami keleng ateNdu la pernah ngadi i bas kami, e maka ngataken bujur kami, kiniliten kami la menentuken keriahen ukur kami ersembah, kami tetap bersyukur i bas keadaan si kugapana pe. O Bapa, ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu, i japa pe ia ringan, pasu-pasu ia, Tuhan, i bas pendahinna pe, mungkin saja pendahin la stabil i bas paksa enda. Tapi tek kami, Tuhan, si enda labo ndekah bertahan, labo keri lias ateNdu man kami. Erpengarapen kami, kentisik nari reh ka me kegeluhen si mehuli terulin man kami kerina anak-anakNdu. E maka, sampati kami tetap bertahan dan mengucap syukur i bas situasi si genduari enda. O Bapa, ertoto pe kami nandangi perpulungenNdu kerina si enggo ngendesken persembahen, baik persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur, erdandanken igejapna keleng ate Tuhan i bas geluhna. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu, kerina sektor-sektor si enggo nehken persembahen persepuluhen ras si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur. Pasu-pasu kami, Tuhan, kami itantang, i bas kekurangen kami pe, kami mampu tetap mengucap syukur. Bapa, ertoto pe kami kerna kegeluhen kerina perpulungenNdu. Tetap Kam si mereken kepentaren man kami guna njagai kesehaten kami. Sehat-sehat kami, mejuah-juah kami, ngasup kami mentasi kondisi pandemik COVID-19 enda alu mejuah-juah, seh maka kami kerina, arah biber kami, kami akan mengucapkan kami sudah merdeka. E maka Bapa, itimai kami waktu si enggo itetapkenNdu e man kami alu megenggeng ras sabar. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakNdu kerina, ngawan perpulungenNdu, si enggo aktif berbagi kasih, nandangi perpulungen ntah pe teman kami sesama manusia si lit i bas kekurangen paksa enda, mendukung kerina pelayanen-pelayanen gereja termasuk pelayanen kemahenNdu pe. Tuhan, pasu-pasu kerina perpulungenNdu enda, i bas ia enggo ergiah-giah guna nampati sesama manusia. Bapa, ertoto pe kami kerna pemerintah kami. Tuhan, tambahi rusur man bana kepentaren, gelah ngasup ia bekerja guna menghentikan pandemik COVID-19 enda. Sampati bereken kepentaren si rehna i bas Tuhan nari man kerina pemerintah kami, terlebih-lebih tim medis sebagai garda terdepan guna mempercepat penyelesaian kondisi enda. Sampati ia kerina, Tuhan, kawali, bereken semangat, rasa kemanusiaan yang tinggi, seh maka arah tan-tanna Tuhan bekerja memberikan kesembuhan kepada dunia. Bapa, ertoto pe kami nandangi kami kerina serayan-serayanNdu, tetap kami ertoto guna kegeluhen perpulungenNdu, ngelai kami rikutken situasi kami, memaksimalken teknologi si lit genduari enda guna melayani perpulungenNdu. Dikune lit perpulungenNdu i bas keadaan sakit pe, Tuhan, paksa enda, dudurken tanNdu si melias man bana, petetap ukurna ras pengharapenna, maka i bas Tuhan ia ngasup mentasi situasi enda. Bapa, man baNdu saja kami ngencar pengendes, sebab Kam kap Tuhan kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Asa bancina ka, tedis kita rikutken kondisinta, sidungi kebaktinta, sibelasken perpadanenta man Tuhan. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sebab ietehNa i bas kai nari kita itepaNa. IingetNa me maka abu taneh kap kita. Ateku tetap erkemalangen man baNdu. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta ras Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 413. 413. Mari ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus man banta ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ertoto kita sekali nari, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab Kam lalap si njaga kawali kami. Bage pe Tuhan, i bas wari si sendah, kebaktian Minggu pe enggo banci erdalan alu mehuli. Jenda pe Bapa, erpengarapen kami lalap man baNdu, Kam lalap si nuanken kataNdu i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Terlebih-lebih pe Tuhan, ertoto kami kerna si enggo muat bagin i bas kebaktian Minggu enda, mulai i bas peliturgi nari Bapa, Kam si masu-masusa pe peliturgi kami, sebab ia enggo nehken ngogeken kataNdu Bapa, Kam lalap si mbereken kejuah-juahen man bana ras bage pe isi jabuna. Kam ka pe lalap Tuhan si nemani kegeluhenna katawari paksa pe. Bage ka pe pendeta kami Tuhan, si enggo ncecarken kataNdu, ia pe ipasu-pasuNdu Tuhan, keluarga pendeta kami enda, gelah ia pe banci lalap dame sejahtera sukacita i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Bage ka pe Tuhan si enggo muat bagin pe i bas koordinator, song leader, operator ras singer kerinana Tuhan. Kam lalap si mbere pepalar KesahNdu si Badia ku ia Tuhan, gelah dahin-dahin si lakokenna ka pe Bapa enda salah sada muji ras muliaken gelarNdu saja. Tuhan, mindo kal kami lalap Bapa, ajarindu kami Tuhan, pepalarndu KesahNdu si Badia ku kami Bapa, gelah kami banci lalap melayani ras muji ras muliaken gelarNdu. Persikapen-persikapen kami pe seterusna ka pe bas kebaktian-kebaktian berikutna pe banci erdalan alu mehuli. Enda me pengarapen kami Tuhan, reh kami lalap man baNdu saja, sebab reh kami man baNdu erkiteken Yesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin. dan melindungi aku daripada malapetaka sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku. Dan kiranya tangan-Mu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Yang semalam lah. Lagu itu. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi Roh-Mu yang suci, kau sahabat? Dan kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaan-Mu. Sungguh mulia dan perkasa. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku. Terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang Kau pikirkan tentangku. Tak terselami bagiku. Sungguh indah. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku. Terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang Kau pikirkan tentangku. Tak terselami. Sungguh indah. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu untuk kam semua perpulungen Pasar Pitu. Salam tedeh ate. Selamat hari Minggu, Aldo, dari Stephen.